Leishna singlembagi mamangda yoi miyai ga puna thorei singlembana ngai kho yoi miyai chatkinu wafam ama khangnakisi aduna sauksinaraga chatkinu ko asengma ngangnasi nupi masa sigidamak nangna tingfuduk libado masong phalibado nangonda kari oiza phangdoino yoi miyai singlembagi wahi aduda chatlambadagi chaplepi aduga tung hantuna onthoklaga singlembada yengna asumna hai karamba wafamno aina nangonda ngangnagdabasi matam leiba khibikta nangna Leishna haiduna itatatna pusilaklaga wangang kamjau kholibado karigino Leishna na kari akaiba tawkhragi somda Leishna ki maramda kari lanai nungai tabalai yoi miyagi waduda chinglemba ado tingsoki aduga hai nangna aingonda madugi maramdo hangningai maram laiti Leishna gi maramda ai hainingdre nangna tapna khanglakani aina haidrabasu madudagi nangadaba ikaiba ado nangonda fawo ningdraduna itauni khanduna nangi afabado haibige tawbani Leishna adu ngasai waidi changninglamdabani adubu singlembagi wahai atuna mahak ado nungpan thina sauri aduga chinglemba yengna asumna hai Leishna na ta singlemba na aigi maramda kari khanglagi aibulana pakthok pigano aibu iral sama sidrabasu sibiriba maramdo hana haibiyo maram chadna aigi punsi asi masen marang oinaba sinbigano Leishna na ngasi phauda kanagi mafamdasu lalatri singlembana simbal da khoi taibi nungdana hu phumbi sayol yambi lamlei mani nangdi aina nangi maramda kari lanabo pauthokani nasana tawjaba thabakto nang nasana khangjadabra masidabu aina hainaba naigadra Leishna na ai isana tawjaba thabakto ai isana khangji ai isana khangdaba thabak amada iromdom thabak aduda tawi haidunasu ai isana isilasina haigadaba leiti ai Leishna ni aigi punsigi masak machusi ai isana khangjai ta singlembagi pukningda leiriba chanai nariba wafamdo aina sengdokpagi ngambagi itik leijadi damkana Leishna leiren gi masu haibada paksei pakumbudi ising litti nangdi leiren hanjil hauridana salai nganbi ado Leishna gi misang sanga i aduga asumna hairi ta damka leiren do nangi namin ahobra wari sanakhiba leibro ita Leishna gadi adumna sangdam nabiganu noigi ima nonganbadagi numitaba fauba mamong nupi opi ama leibadaini noi tadagina nupido noi magi sakrida khangba ngamdribado madu hana amuktang sengdoklusu nasagi sumang silo migi sumangda sipiranu damka adu salai nganbigi waduda tumina laikri makha taba ngamdri adumna makhoi masilado unkhatnarakpaduda damka gi mama adu madu fawo kothokthuna Leishna gi maramdagi nganglakle haituna mabu chobali haibagi Leishna na kodingmak asigi sayongni Leishna adu khupakna thagi tawi matam asida haigalakliba ye thangba khujing adu tap launa fai yoi miyaina makhut adu leithi i aduga asumna hai nangi khutu leithi kuda nati thudekwa ngama yoi miyaini numikki maisa lisingum mayakan ba yoi miyaini nangna Leishna si khut thabadi ai hingningai tadi oithok loidabani ko Leishna adu tumin yengduna lei madi yoi miyai gi asauba nupa thokko mawong matau singado mamit mangna huri kadai fawo yoi miyai sina magi damak lepliba yoi miyai na damka gi makhut adu leithek pa uraga singlem sumarak aduda yauksila i chinglem bana damka gi misangni makhoi ga loinarakpa atai singadusu chungsinara i adumna makhoi masil adu sangannarakpadu ubada Laikai gi mi atai singadusu khanaba khamto i Laikai gi mi yamadu yoksilakpadagi makhoi singado saunarambadagi khongpham handokri Leishna adu miya maraktudagi yoi miyaina mamang thaduna makhoi gi langminariba atai yaduga punna mayum yongnabala i thawdog asina maram oi single amana yoi miyai asi singnaba hawkri simbal dadi phongdokti thamoi dadi asumna soli khangnibanang aina mathang thengnabada kaidoba ngambi haibado yengo faidana nangisu matam lakani asumna ikai firuk khumlaba chinglemba adu seranaba wakal amana lamjing khituna afa fata khantaba tauda yoi miyai busu singnakri amaromda Leishna adudi thamoi saukthok saba hauri
ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯏꯃꯤꯌꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯊꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯣꯏꯃꯤꯌꯥꯏꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯊꯣꯛꯏꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯂꯛꯇꯨꯝ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯃꯪꯒꯞ ꯄꯪꯀꯞ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯃꯃꯤꯡꯃꯛꯅ ꯌꯣꯏꯃꯤꯌꯥꯏ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯣꯟꯗꯗꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯝꯃꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯣꯏꯃꯤꯌꯥꯏꯅꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯁꯔꯦꯟ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯇꯤꯡ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯁꯛꯇꯥꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯌꯥꯏꯁꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯣꯏꯃꯤꯌꯥꯏꯁꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯣꯟꯇ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯪ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯝ ꯉꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅ ꯃꯑꯣꯟ ꯃꯑꯣꯟꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯍꯨꯝ ꯊꯨꯔꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯩ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯪꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯐꯨꯠꯀꯨꯝ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯤꯡꯖꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯃꯇꯥ ꯐꯥꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯜꯗꯣ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯍꯨꯝ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯧꯅꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯆꯥꯉꯟ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯕꯨꯟ ꯆꯕꯨꯟ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯔꯤꯃꯇꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯞꯅ ꯇꯪꯒꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯪꯅꯕ ꯄꯜꯂꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥ 15 ꯈꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯁꯥꯡꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯌꯥꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯣꯏꯃꯤꯌꯥꯏꯗꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ 4 ꯑꯃꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯂꯤ ꯄꯨꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯪ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯪꯒꯨ ꯁꯪꯒꯨ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯟꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯣꯏꯃꯤꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ 3-4 ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯁꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯟꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯑꯇꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯅꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯁꯪꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯤ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯏ ꯏꯕꯣꯇꯣꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛꯇꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯕꯣꯇꯣꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ 2 ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ
ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯕꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯕꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯕꯨꯠ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯍꯧ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯪꯖꯕ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯪ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯁꯃꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯃꯇꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯧ ꯊꯥꯒꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯏ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ ꯔꯁꯃꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯜ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯅꯣ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯕꯨ ꯏꯟꯅꯖꯔꯛꯄꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦꯗꯣ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯖꯪꯉꯝꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯇꯤꯟꯐꯝꯗ ꯏꯇꯤꯟꯒꯦꯁꯨ ꯇꯤꯡꯉꯝꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯁꯃꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯒꯤ ꯈꯟ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯒꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯕꯨꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗ ꯇꯥꯕ ꯃꯃꯤꯅꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯔꯁꯃꯅꯤ ꯔꯁꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ
masa adu afing afai oi kaidawa yaurabano haiduna makuta thamai pai mapalda thokri matamduda Pakashna adu magi nupi Rasamani bu kauduna koirau lautuna kaptuna lairingai Khagi Leihao mathakta sekpi asauba ama tongduna lairiba adu urai khangauduna sekpi yaduna mi tongna tauba ama onthorei aduga khangaudei makutta long masil tumba ama pai makhada lepliba Pakashna gi kokton tamna long aduna thingi tawi madu ubada Leishna adu khanglau lawi aduga saptra amaga loinana ta Pakashna asia hairaga makul adu pairaga Khagi Leihao makongdudagi laktana singthoi long masil tumba aduna thilhaudri long masil tumba adusu Khagi Leihao makong aduda yungduna laikri long matona adu Leishna na mi tanaba laubadagi but adu mafamdudagi mangkri karigumba Leishna asina khudang paiduna singthoklamdrabadi butugi makutta Pakashna gi thawayasi tharambasu yai Leishna gi masadu sadok thongkri pakhat poi thakat poi mamit mangna uhobu singadu khallubada Leishna na lauba adu lembisna ju senthori maira sangda lairiba na singadu su loinamak thonglari yoi miyai singlemasu Leishna na yamna pakatna mana ukhiba thengnaksiba singadu loinamak paudami Khagi Leihao makong asida leptuna leiramba Pakashna su matang asida Leishna na haiba wafam adu losinba yadrabanina mahaki masada thokhiba thaudok adugi asumba adu loinamak hairami yoi miyaina tadadi athengba hingasida Khagi Leihao makongsida kaidobano pakhumdi magi asengba adu lotabadi yadabana yamna haisingna Pakashna adu yoi miyagi ohangdui pakhum adu nathairaga pakhum pirai makholama tai haiduna thoklakpani mayam adu wa makha tanadi Leishna gi masa adudi ithak thakatri mana uhoriba adu taibang midi sungnat natti butni haibadi mahak masadi khanglabani Leishna adu miyam yengna hairi aigi mitmangda ukhibado mi sunatti matu zomzom launa pali mamit aniyatuna chapu dauna lawi butni but soidana oigani aina ukhibado long masin tumba amasu pai but adu long tuna thinge tawrei Leishna gi wadu tabada naha mayam adu angakpa fawi long masin tumba pai but adu singli amadi Leishna na adum na hairakpaduda pungak ngakri mathanta wahang oina hangjarai karigumba Leishna asina but asita singna mana sanaba oiramlabadi asumna but lairi haibasi but sanglamli haibasi khak oiramloida Leishna na hai sigi matung inadi but asi mahakna sanabadi sungoi oiroi oiramlabadi miyam sigi mafamda asumbase paudamlaroi ngasigi ahingi thaudok-sida makhol ama tai haiduna chenthora-khibasi ahanbada Pakashna ani Pakashna na lauba tabada Leishna thoklakhibani adugisu mathakta hana thokhiba misi yaduda longna thinduna sikhibado Rasamani ni adu oiragadi thaudok asigi matung inna fangba langla langsindi ama hairagadi misi yamadi bu sanabasigi matangda Khagi Leihao makhongda singlembana ukhiba jagoi saba nupi adu Leishna nati soidana Rasamani oigani asumna khalli mani Rasamani ni Leishna nati ain Leishna asi asuki matik lana khaluri asi haibasi mahak masa mathanta haujikte khangjarakli singlemba wakhal nungaitri ain Leishna asi asuki matik lana khaluri lanjadabi mahakpu aina kayada lana khaluriba Leishna landi aigi mityeng asina mabu lana ururi singlemba mapukningda khalibani adubu tilliba miya marak aduda pukningda fauriba singadudi haidokpadi ngamdri ngasigi ahingi thaudok-sina magi pukningda mangsilamba amangba nong adu nong oina sutharakli Leishna hoigi inkola duda naha khara mana sangduna laikri Leishna su tumba sangkri Leishna gi tamak yoi miyai su chaksinkhri